Au début, il y a le chaos. C'est dur à décrire le chaos. Un trou noir dans lequel on tombe perpétuellement. Ça sent le moisi. Il y mugit des vents froids. Rien auquel s'accrocher, rien pour te soutenir. Chronos l'a jeté si loin qu'il atterrit au milieu de la mer. Une écume blanche se répand autour et se mêle à l'écume de l'eau. Il en jaillit. Une déesse à la beauté foudroyante. Elle est si belle que les vagues de la mer se figent et les oiseaux tombent du ciel. C'est Aphrodite, déesse de l'amour, mieux connue sous le nom de Vénus. Goddess on the mountain top, burning like a silver flame. Summit of beauty and love, Venus was her name. She's got it, yeah baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Une fois qu'il est devenu assez grand et assez fort, Chronos est maître de l'univers. Alors lui aussi, il prend une femme et il commence à lui faire des enfants. Il lui fait des enfants les uns après les autres. Mais lui aussi, il ne veut pas les voir naître. Alors plutôt que de les enfermer dans le ventre de sa femme, il les avale.